Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, zaqsiq tsawrganr-aq, nuiganr navmaqtser huiqdzaeq-eu mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Dawqdaq deuvma 8 deuvzaq 11 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, zaqsiq tsawrganr-aq, nerceuvni ghae-eu khaqlo saer navmaqtser muiq-awr, nawr geufmawf-eu yawqjeq navluf sawrgawf khawf, zaqsiq tsawrganr-anr ciqcaev nyaf maqnyeuv-a laer aertaq-euq mae. Naef saqdaq hawr-eu naef yawjawf deuq-aq, ganr duidui-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf zaqsiq tsawrganr maqanr-a. Nuiganr hawr-eu zaqsiq tsawrganr-aq, beugar duidui-eu mae. Nawr nuiganr anr nar-aq, nawq-eu nuinoeq yawkawr-aer noeqnya-awr, yawmuiq-aer noeqnya-eu mae. Nawq-eu uqduq irnmf yawkawr-aer noeqnya-eu mae. Aerkhawf, zaqsiq tsawrganr-aq, beugar-eu mae. Zaqsiq tsawrganr-aq, panmaeq naeq-euq jeq pyeufmae. Nawq-eu uqduq irnmf-anr nae maqtaf-a. Zaqsiq tsawrganr-aq, yawtsaq yawdawr jeq-anr ghovshaw nya-eu jeq pyeufmae. Nawr daefpov daefpar-euq nar-aq, Kali nawq-eu zaqsiq tsawrganr pyeufmae. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 30 lafkhoer aertaq-euq, Aerkhawf, Miqyaer-euq baqdanae nawmaf Yeqsur Kali-euq lafkhoer yajawr lar-euq mae. Kali-aq, aqdui-euq gharduq Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr pyeufmae laer aertaq-euq mae. Nawr-aq, tsawrhaqzaq-eu nuiganr nae taef-aer mr-eu maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr nae mr-eu mae. Ganr duidui-eu nuiganr khoer-aq, dui-eu baw mae. 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 7-anr nae 8-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Dzeurlaf ngae zaftaq-awr daekaq taq-euq Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr-euq garkawv ngamaf jaluf-eu ma. Zaqsiq tsawrganr heu-aq, aqdui khanqsaer zani mirtsaq heu maqbae-euq minav-aer, Miqyaer nae noeqcaev taq-awr, mirtsaq heu-euq khoertav uvlanr-eu deuq tiqghaq-iq zaqsiq tsawrganr heu-anr maqsiq nya-a. Aqyawfmaf siqnya lawnmr-aq, yawshaef khanqsaer huiq-eu Sanqpaq-anr maqtafsaef-ar laer aertaq-euq mae. Nawr heugar mawrlar mir-a laq? Naef saqdaq yawqjeq navluf maqsiq nya-a. Aqyawf nawq-eu daefzir-anr taf-eu jeq hawr-eu maeqhu paw jav-eu jeq maqsiq nya-a. Aerkhawf, aqyawf tsawrhaqzaq mr-eu shar-eu pawnae hawdov nya-eu mae. Aqyawf yawtsaq yawdawr aqdirmar pyeuf-eu jeq-anr maqghovshaw nya-a. Nawr aqyawf-anr mr-eu shar-eu pawnae hawr-eu dawq ngaeq-eu pawnae maqpan maeqnaeq nar-aq, aqyawf nawq-eu garkawv yawqjeq navluf maqsiq nya-a. Nawr Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr nae yawdaef daef nar-aq, naef saqdaq maqhaw mawrnya ni daefnya-eu mae. Nawr maqya yanr ni daef-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer cannav ghaenya-eu mae. Teumirnae mirtsaq heu-eu nuinoeq nuiganr nae yawdaef taq daef. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr lafkhoer yawdaef daef-awq. Miqyaer-euq yaerdawq-anr dzardziv dziv-awr, nawq-eu lafkhoer jawr-eu yawshawr saflar sheuqghae-eu gar narhaq-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-aq, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali nawq-eu zaqsiq tsawrganr mae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu zaqsiq tsawrganr ghovshaw nya-eu jeq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq ngamaf-anr bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr lafkhoer nae Miqyaer nuima tsaq-eu yawqjeq navluf siqnya-eu ma. Iqnan ngamaf ghaqler-euq gar hawr-eu ghovshaw nya-eu lafkhoer canluf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nuiganr hawr-eu zaqsiq tsawrganr-aq beugar-eu mae laer aertaq-euq mae. Naef saqdaq-aq, nawq-eu daefzir-anr tafler nae maqsiq nya laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr anr-eu mae. Nawr daefpov daefpar-awr nae, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq nar-aq, Kali nawq-eu zaqsiq tsawrganr pyeuflar-euq mae. Teumirnae, iqnan aqdui Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr nae yawdaef daef-eu ma. Heu-aq, muiqdui dui-awr huiqdui dui-eu zaqsiq tsawrganr pyeufmae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.